Kanagumba Mui Amana Leirik Fongdri Mamangda Leingak na Semba Committeena Hanna Yengsingni Haiba se Facist government Amagi Matwni Atubada Kongpam asi Hando Haina Congress Party na Kangalakle ngasi Manipur Pradesh Congress Committee MPCC na BT Rotalaiba MPCC office to Pangtokiba Paugui Mifamda MPCC Vice President Hareswar Gwasami na Hai Mui Amana Manipur gi Paksawgi Saro Lan na Irambagi Tagdok Laikre Madugi Kudong Zaba Lauraga BJP Leingak asina Ning Tamna Leirik Fongbada Thingzilakpa asi laibak thibani Leingak na Leirik Fongbada Yengsingna thokliba order asigi manungda hidden agenda ama yauri Leirik Fongbada BJP ga wakhalol manarabadi yagani natrabadi Fongdringaida thingzingani haibagi wafam lakle Modina Bharat ki freedom movement ta aranba kaya hapsinba namfu hafu chathaba adu Manipur dasu chatharakpa asi tawbiganu the Press and Registration of Books Act 1867 da mi amana Leirik Fongdringai Yengsillu Thingzillu haiba wafam yaude Leirik ama Fonglaklaba matung asoiba yaurambagi thingzinba yai adubu Fongdringai Hanna Yengsinbagi mawong asi malemda chatnadaba thawongni BJP na tawning bata tawrakpa asi tokpiyo haiki se Kangla nongpok torwan hai khoi Kangla gi nongpok ta lerambe ipai pui lam se khoi loksel la si adu dai wan na sedi Kangla nongpok torwan hin da haya ra hai imphal turen di Kangla gi mayai da chen bani nongpok ki saruk thi di huji khoi Kangla gi saruk ama matam ama da oirami hayum di leiri history da Kangla nongpok torwan ani isalle Kangla turen torwan hai ge hairo hekta Kangla gi boundary si mayai si de da hekta loi thokpi ba sigumba nga ko ba अखोगी वखन थेन बाइगद्रा खनब वाट बाइगद्रा सिगुम पोट मयाम से यामना हेना लेबा खिदा तोइना थोए सिगुम खुदम चांगदम तरा कुन कुंथा निफु यांकै हेना लेगरे आई मतंग मतम चाबदा थमजगे हुजिकी लाइरिक छि थोइबु ऑर्डर छि in the general interest of the public miyam gi interest ta amasung ai wasing interest ta yam thu na repeal to view amasung haibu order je kapthat piu nataga de masi intellectual sing lai iba sing ai wasing bu matin menge aino wangang ding da matin han men than ba dugi I ding da kolom han lephan ba adugum ba thawong ni